Björns Geburt. As Björn geboren wöör, woll Opa, dat ik von'n Krankenhuus ut eerst na Vier kööm, wiel Benno op Fehmarn to Montage wöör un blots alle 2 Weken na Huus kööm. Un na Opas Menung müss ik noch Ruhe hebben. Den annern Morgen wüsch ik jo nu to'n eersten Mal mien Jung. Opa stünn dicht achter mi un keek mi wat to. Mit eenmal sä he to mi: „Deern, Deern, teh den Jungen dat Hemd verkehrt rüm an.“ Ik fröög: „Opa, wieso dat denn?“ Opa meen, denn köönt em de Hexen nix andoon. Ik wöör entsetzt un weer luut un sä: „Opa, wie kummst du op so wat?“ Aver dor güng ok al de Stuvendöör open un Oma kööm rin. „Wat is hier los?“, fröög se, un ik vertell ehr jo nu, wat Opa mi raden harr. Oma antwoor: „Denn do du dat man. Denn köönt den Jungen de Nööt nich drücken un Opa is tofree.“ As Oma nu weller buten wöör, vertell Opa mi, wer al dat sövte Book Moses harr. Denn de, wer dat Book hett, versteiht wat von de Swattkunst.